Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakkulingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Aja ulang-ulang jalan. Ya, kok kita ki, Pak, mai galak aja itu, Pak. Oh, Pak. Ya, sehat-sehat bangki. Alhamdulillah. Iya. Namutta indo iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada buda itu doi na to malasa, kira-kira ambo itu tapilei. Taeng doi tapi to sehat daripada buda itu doi na to malasa, ambo itu tapilei. Taeng apa pilihanna? Dua mi pilihanna. Taeng doi tapi to sehat daripada buda itu doi na to malasa, kira-kira ambo itu tapilei. Iya tu makasing Ustaz, buda itu doi na to sehat. De, banyak uang dan sehat. Alhamdulillah. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pada saat dengi ko maturunga. Iya, kayak Pak Deni sedding abitiku ya. Iya, onrong ya, para ko matuka matoki monro ya. Iya. Iya. Iya, koko nai. Iya, makanya sadia ko. Sanre-sanre nako ani. Apa kata baginda Rasulullah? Makkeda Nabitta, Pak Ibu, ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas. Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Tabe, tapahamo bahasa Ogi? Tabe, kira-kira kegae tapilei? Bahasa Indonesia ga? Atau bahasa Ogi ga? Atau bahasa NDK ga? Iyarega bahasa Inggris ga? Oh, campur kanan mi. Ya, campur kanan. Iya. Iya. Apa kata? Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Oh, cek. Kota sadingan nih. Apa kata baginda Rasulullah? Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas. Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang terkadang menjadikan manusia maghbunun, lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingat, dengan dua nikmat yang Allah berikan ini pun akan menjadikan manusia semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa tu nasanga Nabitta? Wasihhatu wal faragh, nikmat kesehatan nennia nikmat kesempatan. Iyana dua nikmat naseng Nabitta yang menjadikan manusia terkadang lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe pae. Siare-are silessureng selletta, Pak, yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala malam ini. Tapi mereka tidak sempat hadir bermajelis, mereka tidak sempat hadir mendengarkan nasihat agama malam ini, bahkan justru bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, idi Pak Iwan dewe sukkuruki, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Allah berikan kita sehat pun Allah berikan kita kesempatan. Tapi yang istimewa, Pak, nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Iwan dewe. Bennengngi tania hidayah, Pak, pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan karena hidayah yang Allah berikan malam ini, Pak, ai, natalebbirengngi monro ko bolata, Pak, matinro-tinro, apalagi baru-baru pura bosi. Iya, betul. Iya. Tapi karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Bunda. Hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Ringan langkah kaki kita ke tempat ini. Tapi, Pak, Ibu, dau kita pandang enteng itu tuda-tudatta iwenni. Aja kita pandang enteng hadir datang duduk kita berkumpul pada malam ini. Inilah duduk-duduk yang istimewa di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa iya, Ustaz? Tangkalingai, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Nabitta, "Man salaka tariqan," barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah, ri siddie onroang, yaltamisu fihi ilman, niatna melo ilo mattuntu paddissengeng. Niatnya ingin mendengarkan nasihat agama. Apa kata baginda Rasulullah? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." maka langkah kakinya itulah menuju ke tempat ini yang memudahkan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Appalanna ummakku yako nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga tasia, tudang-tudanna ummakku naseng Nabitta iyatu, pada appalanna yako massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Pura nakiga massempajang sunna 1000 rakaanna? Pura maki? Pura ki? Emboi. Arua lagi rakang. Dau mana arua rakang, qabliyah ba'diyah lagi saja, Pak. Qabliyah ba'diyah na maka watang ipigau. Betul? Oh, Pak. Oh. Oh, Pak. Matindo ki. Oh, iya, iya. Oh, Pak. Pura nakiga massempajang sunna 1000 rakaanna, Pak? Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, sebelum dan sesudah sholat fardu saja, Pak. Na maka sussa tapi gau. Ya, kalau kita masih kita. Iya. Engka memang toje jamaah ya melo lo masigie, pura memang toni naputara sandala'na, napangolo yolo memang toni. Iya. Itu, itu, itu. Nappa mabbarasallang matu imangnge lo atau, "Assalamualaikum warahmatullah." Kiki ni pintue, ki. Madekana. Ini. Alhamdulillah hadir datang duduk kita di tempat ini, Pak Ibu, Masya Allah. Pada ya appalanna ya kota massempajang sunna 1000 rakaanna. Iya. Apa mula ni saja mapeddi bitiku jadi sabab mattahanga. Iya. Wah, ya, makanya, oh, kona, kona, Pak. Iya. Nah, mappulu sadde mapeddi bitiku je. Pamattahang mangku kai. Masya Allah. Iya, iya, makko memang ya, Pak, mata sia, Kak. Iya. Iya, makanya nih. Mudah-mudahan itu nabosi. Iya, ko kuita ya, saya engka pabbalu dangke. Ya. Pabbalu dangke ka punna boleh. Ah. Mudah-mudahan insyaallah ya korrewaki matu napabokongi ki dangke. Insyaallah. Ya, insyaallah. Iya. Oh, iya, iya. Oh, ownernya dangke. Ah, insyaallah. Kasih banyak, Bunda. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi Bapak Ibu, iyana tudang-tudatta iwenniwi naseng Nabitta, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Duduk-duduk yang sangat dicintai Allah, iyana tudang-tudatta iwenni. Makanya dau kita pandang enteng, Pak Ibu. Apa kata Allah? Saking bahagianya Allah melihat kita malam ini, naobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Kat! Maiko. Malaikat. Kat! Sami'na wa ata'na ya Rabb. Makkeda malaika'e, parenta Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, malaika, engka tu atakku okko jalan Mata Dewa. Engka tu atakku okko jalan Mata Dewa, enrekang sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama malaika. Noko sabbiwi. Parentah siap dilaksanakan, Puang. Alhamdulillah, hadir datang duduk kita pada malam ini, Pak. Insya Allah nasabbiwi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. De nasabbi bawaki malaikae, tapi naillo doangangi. Apa doa malaikat? Ya Allah, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk itu, ya Allah, yang mendengarkan nasihat agama, ya Rabb, jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya rabbal. Masya Allah. Injo upatasala itu kaderata, Bunda. Bunda. Bunda Besti. Injo upatasala itu kaderata, injo, Pak. Iya, injo, Pak. Pura yaddampengi ni dosa tau ko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa, tapi tabe, Pak Ibu. Tania dosa loppoi naddampengi itu Puang Allah Ta'ala. Dosa biccu emi. Ustaz, pekkogi ni carana ko melo naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala maloppoe? Laksanakan sholat sunnah taubat. Makanya tabe pundae, Pak e, oh Pak, iya ko motoki matu tanga benni massampajang, biasa maneng moki moto tanga benni? Oh, Ibu, biasa maneng moki moto tanga benni? Motoki maga? Teme? Masa toni moto massampajang. Sebelum sholat tahajud, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tapi dahulukan dulu dengan sholat sunnah taubat. Usalli sunnata taubah rakaataini lillahi ta'ala. Di rakaat pertama, kata guru kita, bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Kafirun. Masya Allah. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun. Iya. Biasa njo na melo lattu. Takkaluk-kalukkan. Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abadtum. Wala ana abidun. Toppo, toppo, toppo. Makanya hati-hati ko tabaca. Dek, lakum dinukum waliyadin. Yang kedua, di rakaat kedua, kata guru kita, baca surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Ikhlas. Iya konjo tapale surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu. Selampe-lampemu itu. Al-Ikhlas sibawa Qul huwallahu ahad. Nah, setelah itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, torokona, tapakanja-kanjaki jolo istilahna mai ke. Manu sadi, matana-tana aja sadi. Cek, cek, cek. Satu. Anu, matana sadi, pada sadi ko masessa, Kak. Operator. Satu. Ya. Satu. Ya. Makkomi mange ko matasia ko pakku maneng ero onrokku, maikku. Ya. Jadi tabe pae. Iya ko to purana bacai surah Al-Ikhlas, to rokona, to sujuna. Setelah itu memberi salam, okkoni Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Intinya sholat sunnah taubat okkoni Pak. Angkat tangan kita kepada Allah, mohonkan semua dosa kita. Apa mulai dosana cappa biluata, lettu dosa okko cappa kajeta tello dampengengi ko Puang Allah Ta'ala. Ini Pak, disitulah intinya sholat sunnah taubat. Ya Allah, addampengi kasi dosana kasi limakku kasi Puang. Biasa ga kasi lo pasae kasi Puang, lele maccobe rambutanna tauwe kasi Puang. Biasa ki? Biasa ki? Mengaku ki, mengaku ki, biasa ki? Lele mi coba, ayo macukka. Macukka. Oh, masuk. Njo namali. Okoni, ya Allah, addampengi kasi dosana kasi limakku Puang. Biasa ka kasi lo dara e Puang, de nangka ku matana kaluku, tuli biccang kaluku rewa kasi Puang. Opa. Opa. Biasa ki? Jujur maki, jujur maki. Biasa ki? Biasa ki lo dara e njo nangka matana loka unti. Tuli bawa ki utti rewa. Nasa anu natu mangandi te, anu natu keluarga, tani anu tapa. Iya. Nasa daripada bonyo sas tani anu ta. Kecuali tatalipongi jolo. Halo, assalamualaikum. Roding. Contoh, contoh, contoh te. Ku kita itu anumu, kalukumu. Tak danai, alakana mi, nappa mak ditala. Tapi de apa je idi payo. Pattuliaseng anunna keluarga, anunna bali dara, anunna bali galungnge. Iyale. Makkeda gurutta, dosa loppo tu. Iya, leleki coba-coba rambutan besti. Cukka. Cukka. Dosa loppo tu. Okkoni okko lalenna sempajang sunna e, tau laddampeng ko Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Alena almarhum Pak Muddingi, beliau meninggal di hari Kamis. Bendengi wedding yangkalinga alena Pak Muddingi wennie, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata Pak Mudin, "Malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Mapa je nakua je loanna je kuburuku e? Mapa je kasi nakua je teranna je kuburuku, malaikat e?" Apa kata malaikat? "Eh, Ding, keluargamu. Bainemu." Kamu apa engka bainena ka? Boy. Oh, iya. Baineta, Pak Mudin, keluargata, anakta, napasipulung-pulungangi tau, naillau doangangi, narampeangi ayatna Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah meluaskan kuburanmu, inilah yang menjadikan Allah menerangi kuburanmu. Apa kata Pak Mudin? Weh, terima kasih banyak saya. Insya Allah. Ya tu kanja'na Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya ko mate naki nalamukki sara tau tuota imunri. Iya. Makanya tapakanja-kanjakiwi hubungatta lokko ri padatta rupa tau. Saya yakin Pak Mudin ini adalah orang baik, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa tau sengeng, Ustaz? Siddiki okko Penrang idi, tapi eganna tau pole, Pak, ya. Bennengngi tau maja sipa iya Pak Mudin. Jadi itu loh, nappa yengkalinga pengumuman, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parelluki tu mattasiya, ko puraki tu massempajang Isya di bolana tu Pak Mudin." Aga Pak Mudin? Tau maja sipa, Pak. Dia kan aku unda. Tapi nasaba tau makanja, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, keluarganya baik. Weh, igatta pole, Pak, ya, Masya Allah. Iya. Akkatelluna maccarama takziah okko Kabupaten Enrekangngi, Jalan Arif Rahman, Jalan Jenderal Sudirman, monrinna tu patung sapingnge. Iya. Sibawa Jalan Mata Dewa, Masya Allah, antusias luar biasa orang-orang Enrekang, Pak Ibu. Iya. Saya lihat wajah-wajah yang hadir ini, bunda-bundaku ini adalah wajah-wajah penghuni surga semua. Amin. Masya Allah. Bercahaya mana jawi tatap patah, Bunda. Alhamdulillah. Iya. Gara-gara cahaya lampu. De, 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 cahaya salawat, Bunda. Iya. Cahaya ibadah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Apa kata Allah? Iya, ko to melo pahangi amateangnge naseng Puang Allah Ta'ala, dauki to makkutana di sanroe. Iya, Pak, je engka toji tu tau namu amateanna nasanro to. De to gaga kapang ko Enrekang. Iya. Naloi sanroe-sanro kira-kira anjo patu naku micawe mate. Nasanga tu sanro, ya aku lagi njo tu kusi makarama. Apanna ku mate. Iya. Engka memang toji tau, Pak Ibu. Nasaba mitau laddai mate. Ih, nasanroangi amateanna. Padahal makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko to melo pahangi amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia ada batas yang saya sudah tentukan, kata Allah. Idi maneng engkai hadir, Pak Ibu, engka maneng natu batasta. Iya. Cuma jommi nadisse makkeda kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah menjadi rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Aga iya naolai alena Pak Mudingnge, apa yang dirasakan, apa yang dilalui almarhum Pak Mudingnge, melo maneng moi ola, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun okkomi, Pak. Iya, iya ko 60 taung umuru'ta. Makkeda Nabitta, itajeng mani oto passangkingnge pole. Nasaba iya ko 60 taung umuru'ta, Puang, tabe, 60 taung umuru'ta, Bunda. Makkeda Nabitta, benneng aseki ase. Ase? Iya, bobo padi. Bennengngi bobo ki padi ki ko 60 taung umuru'ta, Pak. Ibu. Sangking-sangkinganna naki tu okko tu. Sangking-sangkinganna ni. Iya. Iya, iya, iya. Oh, sangking-sangkinna. Iya. Sangking-sangkinna maki. Nangka toha tau 60 taung umuru'na, wenjo pa na massempajang. Apa tu mutajang? Nasaba, mengapa njo tolo massempajang na mabbammi tu tau, engka mo tu matu. Engka mo tu matu, lemmi napa engka mo tu matu, engka mo tu matu mumate. Engka mo toje tau pa. Naseng engka ro bali bola he, matoa to mani 80 taung naparuntu hidayah. Iyo, iko. Belum tentu. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya tabe Pak Ibu, assempajakki, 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 assempajakki. Ya. Setiap hari kuburan memberikan nasihat kepada kita, Pak Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Apa nasihat kuburan yang pertama? Ana baitul wahdah. Maparro-parro ni cadde sadakku nasaba mai e kurang-kurang baik. Iya. Iya. Makanya, tadi operator minta maaf, operator deh. Iya. Ya, memang sadakku matu kama maja. Maka kuburu setiap hari, Pak, ana baitul wahdah. Saya ini adalah tempat kesendirian, kata kuburan. Hei, jamaah masjid Al Kausar. Galaga? Eh? Talaga. Oh, Talaga Ijo. Oh, berarti pura gila Talaga Ijo, kan? Masya Allah. Iya, aku Talaga Ijo tu penrami. Iya. Kuallupai ini ceramahku. Oh iya. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makanya kuburu e, hei, jamaahna Masjid Al Kausar Talaga. Ana baitul wahdah, saya ini adalah tempat kesendirian, kata kubur. Iya kono ko kowe ale-alemu tu, de itu gaga sibawakku, naseng kuburu e. Setiap hari kuburan memberikan nasihat kepada kita, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya, setiap hari. Mengapai? Oh. Iya. Iya, ko kedo situ, kagaro. Makanya kuburu e, ana baitul wahdah, saya ini adalah tempat kesendirian. Makanya, faja'alnaka munisan, sebelum engkau turun di tempat ini, kata kuburan, passadia memang ni sahabat, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Opa. Opa. Ah, matinna. Opa. Sebelum kita turun, Pak, di alam kubur, kata kuburan, faja'alnaka munisan, passadia memang ni sibawatta. Teman yang akan menemani kita nanti dalam kubur. Apa yang dimaksud oleh kuburan? Iksiru bi qiraatil Quran, banyaklah membaca Al-Quran. Oh, Besti. Pura mana mau kia baca Quran? Alhamdulillah. Iya. Tapi Pak, jangan sampai berlalu hari ini, de nangka tacelle-cellengi Quran, taccellengi. Iya. Makanya itu panritata aja muje nasa ko de mumelo baca, celle-cellengi, mulampa-lampamu. Iya, masuna lampa. Masuna lampa, tabuka-buka kanami. Iya, namun jo tabacai. Talampa-lampa kanami. Iya. Nasaba iya tu Quran, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nappai di kita itu Quran, tapi ada beberapa pasal, ada beberapa pasal. Nappai dikitai runtu ni appalang, salah satunya adalah Al-Quran. Jadi iya tu Quran nappai tu dikitai njo patabacai runtu naki appalang. Masya Allah. Tapi aja tosi lisuki bolata, njo to melo bacai. Dikitai kanami, wah, Ustaz Besti tu makkada. Salah tosi tu. Maksudnya apa? Melo ibaca tu Quran, mabelai, nappai ditiro, nappai dikitai pole mabelai ro Quran, runtu naki appalang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Begitu maksudnya. Jadi itu Al-Quran, nappai tangnga runtu ni appalang. Makanya tabe Pak, iya konjo taullei patamma i Qurangnge siasso cuku siddi na geso, mesa mo geso. Apa tu canga geso? Ya jus. Siddi mo jus. Iya konjo mo pataulle baca tu siddi jus siasso, silampakkana mo. Iya konjo mo pataulle tu baca tu Quran silampa, sitangnga halamakkana mo. Iya konjo mo pataulle tu baca sitangnga halaman, sitangnga galukkana mo. Mengapa ki? Ya. Oh. Wah, sing melo kana sele ceramah. Tabe. Iya konjo mo pataulle baca tu sitangnga halamang, sitangnga galukkana mo, sitangnga galu mo. Iya konjo mo pataulle baca tu sitangnga galu, passibarisi kana mo. Sibarisi mo. Iya konjo mo pataulle baca tu sibarisi, tabe. Mesa mo ayat, lakuttu. Mesa mo. Mesa mo. Tabe. Ini kita mani, meloki puraki massempajang subuh, iyarega puraki massempajang loro, iyarega puraki massempajang asara, iyarega puraki massempajang mangribi, iyarega puraki massempajang isya, tabaca seddi ayat. Ini mani, intinya dalam sehari semalam satu ayat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Seddina ayat. Oh, Ustaz, ya mutu, ya ko to melo baca Quran, Ustaz, si mangale-ngale taje. Betul, Ibu, de? Iya. Ya tona tu Quran, Bunda, ya ko melo ibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam. Amma ko tu koi baca Quran, Pak. Ternyata memang engka janci, engka jancinna Puang Allah Ta'ala, engka jancinna setang ya ko Puang Allah Ta'ala. Ya Rabb, puncaknya godaanku terhadap hambamu, ya Allah, ketika dia beribadah kepadamu. Salah satu ibadah yang paling dibenci oleh setan adalah membaca Al-Quran, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Makanya, ya ko to baca Quran si mangale-ngale, maka tapara-paramui. Ih, ya ko bunga ita baca tu Quran, naburungi mata peserta. Makanya tuli meloki matinro, taparamui. Iya, lenynya moto, cau moto tu, maddei. Sai bahaya te. Jamaah Masjid Al Kausar Talaga Ijo. Iya. Iya, Masjid Al Kausar Talaga. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah sela-sela to tu teh? Cedde ki sana lappu. Ututu mataku sih. Apa tepang? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, idi mani ta program, Pak. Iya, ko makkeda iya mani tu makko baca Quran cakkarudu ko Ustaz. Idi mani. Asala puraki massempajang subuh, talani Quranta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yasin. Sadaqallah. Atindo sakit. Nalengngi umur Puang Allah Ta'ala 30 essona, Pak Ibu, berarti 30. Nalengngi Puang Allah Ta'ala umur sitaung berarti 365 ayat, Pak. Cuman satu ayat per hari. Iya. Insya Allah, apa kata baginda Rasulullah? Iqra'ul Quran. Hei, jamaahna Masjid Al Kausar Talaga, baca Quran itu, kata baginda Rasulullah. Fa innahu ya'ti yaumil qiyamah. Karena ayat yang engkau baca itu akan hadir syafi'an li ashabi pada hari kiamat, memberikan pertolongan bantuan kepada siapa yang pernah membacanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jangankan setelah hari kiamat, Bunda. Jangankan setelah hari kiamat, Pak. Okko mopi caliro'na kiburu e. Ayat yang kita baca itu akan dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah, akan menemani kita sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Makanya tabe, Pak, ya. Bacalah Quran, tabaca, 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 tabaca. Ini yang pertama. Jadi, nasihat kuburang makkeda kiburu e. Ana baitul wahdah. Saya ini adalah tempat kesendirian. Faja'alnaka munisan. Oleh karenanya, siapkanlah temanmu nanti sebelum engkau turun. Karena sahabat, degaga melo sibawaki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kecuali adalah salah satunya adalah bacaan ayat yang pernah kita baca waktu hidup di dunia. Yang kedua, apa kata kuburan? Ana baituz zulmah. Saya ini adalah tempat yang sangat gelap, kata kuburan. Fanawwiruni, sebelum engkau turun di tempat ini, passadia memenni lampummu, naseng kiburu e. Passadia memenni lampu siagai wa, nasaba magi liwa pattanna tu matu iya konno ko ko e, naseng kiburu e. Apa yang dimaksud oleh kuburan? Bi aqimis shalah, dengan mendirikan sholat. Iyanatu sempajatta, Bunda Besti, sempajatta, Pak, insya Allah itulah yang akan menjadi penerang nanti dalam kubur setelah kita meninggal dunia. Makanya sempajaki, Pak, sempajaki, Pak, sempajaki, Pak. Iya, persoalan diterima atau tidak, tania urusatta, tapi gau moi je. Asal engkani parobina Puang Allah Ta'ala, yang kutu parobina Puang Allah Ta'ala itu, Pak, bange, Pak. Iya. Makanya, tabe aja kita pandang enteng itu, Pak, bange. Satu-satunya golongan manusia nanti setelah kita berkumpul di padang mahsyar, ya, ko sipulunni tauwe pada hari kiamat, miliaran manusia berkumpul di padang mahsyar, ada satu golongan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Pak Bange, Pak. Wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino. Iya. Mbo itu Pak Banna tu Al Kausar. Hei. Hei. Ambo itu pabbanna tu Al-Kausar. Matindoi. Mboi, mboi. Oh. Bersyukurlah yang selalu azan, Pak. Iya, itu pabbangnge, Pak, yang biasa azan di dunia, nanti pada hari kiamat di padang mahsyar, golongan ini insya Allah akan dimuliakan oleh Allah. Ipatanrewi allonna, ipalampeki allonna ko Puang Allah Ta'ala, pada lampe'na aja parae. Masya Allah. Apa? Hah? Iya, jerapah. Apa tu kusanga? Iya tu Jepara besti kadera. Iya? Oh, kusanga Jepara. Iya, jerapah. Nasalakku memang tomi je tuli muperhatikan. Iya ko pappangajaku njo muperhatikan, salakku mi. Masya Allah, iya deh. Jara? Iya, itu. Mabbare-bare itu. Jerapah. Iya tu pabbangnge tabe, pabbangnge, oh iya, syukur ki pabbang. Akan dipanjangkan leherta oleh Allah nanti di yaumil qiyamah. Imangnge, oh iya, injo. Pu Imang, mbo itu Pu Imang. Matindoi. Oh, ke tanah suci. Oh, Masya Allah. Iya, ko imang tidak. Pabbangnge mi, Pak, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan diberikan keistimewaan. Kenapa? Wakkele'na Puang Allah Ta'ala okkolino. Makanya tabe, Pak, ya ko engkani wakkele'na Puang Allah Ta'ala mangobi. Hayya 'alas shalah. Jamaah Al-Kausar. Sempajang maki. Ya. Maka tinggalkanlah semua aktivitas-aktivitas dunia, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ustaz, meloki je massempajang, Ustaz, tapi njompo tu na diapale baca-bacana tu sempajang. Biasa tu engka tau, Pak, tabe keluargata tu kapang. Di antara kita, Pak, engka tau de' namelo massempajang gara-gara njo anu napale tu baca-bacana tu sempajang. Betul? Weh, tabe, Pak, mapparengngerang e. Lima mi tu baca-bacana sempajangnge, lima mi wajib. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Yang kedua membaca surah, yang ketiga bersyahadat, yang keempat bersolat, yang kelima mabbarasallang lo tau, lo kiri sunnah mi. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah. Iya, ko de' tapalai daumo. Sunnah mi. Doa iftitah sunnah dalam sholat. Jangan sampai gara-gara iyaro na de' to massempajang, Pak. Sunnah mi. Yang kedua langsung naki baca surah, iya ko de' tapalai Al-Fatihah, silampe-lampe mo itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Iya ko de' sigaga panguppu kullu-kullu tapala daumo. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko njo tapala daumo, sunnah mi. Langsung naki roko, baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Bangkit dari roko, baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Sujud ni, baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Bangkit dari sujud, baca-bacana, sunnah mi. Maksudna sunnah mi. Tsunami. Tuli salanna mi mattumi, Ustaz, tsunami. Tapi aja tosi massempajang ki baja. Sunnah mi. Sunnah mi. Maksudna namunjo tabacai. Yang ketiga bersyahadat. Ambo itu dibaca tu syahadat, Ustaz. At-tahiyatul mubarakatu salawatu. Iya konjo tapalai daumo, sunnah mi. Itu, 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 itu. Yang wajib itu adalah syahadat. Makanya ko to mai lagi mattahiyat, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad. Tapala mana mau kapang? Allahu Akbar pasti tapalai. Al-Fatihah insya Allah tapalai. Syahadat pasti tapalai. Setelah bersyahadat yang keempat bersolawat. Iya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Iya ko meloki pakekengi Sayyidina makanjapa, inde tapakekengi Sayyidina de' namariga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Meloki paponcokini, Allahumma salli ala Muhammad. Cocok. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Sallu ala nabi, salawat mato sanganna tu. Sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Bahkan menyebut nama baginda Rasulullah Muhammad adalah bersalawat. Jadi ako meloki masiga-siga, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, assalamualaikum warahmatullah. Iya ko meloki masiga. Ih. Jadi apa kira-kira alasatta de' njo tu massempajang? Apa kira-kira alasatta pa nalima mi? Allahu Akbar. Al-Fatihah. Iya ko de' surah pendekna, dawo. Rokoni. Asyhadu an la ilaha illallah. Muhammad. Assalamualaikum. Selesai. Itu, Pak. Kira-kira aga pi alasatta? Begitu mudahnya itu sholat, Pak Ibu, de' namawatang itu sempajangnge. Wah, ya mutu Ustaz. Njo ku apa itu ya na Al-Fatihah? Al-Fatihah? Siapa mitu umurutta, Pak? Nasampi anu, na 73. Oh. Melo segitu ya lihat baju TK. Weh, polo memang na potoloku ya na tuku bicuna, de' memang ne aku apalani itu Al-Fatihah. Tabe. Allahu Akbar de' to tapalai, de' namariga. Al-Fatihah de' to tapalai. Daumo. Syahada anjo to tapalai. De' namariga. Salawa de' to sengi. De' namariga. Mabbarasallang de' mopa to sengi. Lamuntu de' namariga. Te, te, te. Mangapai? Aga na melo pigau, Ustaz? Lobana ki mabbarajama ko tu masigi, Pak. Iya tu kanja'na mabbarajamae, Pak. Namu de' gaga baca-baca tapahang, Pak. Lobana ki mabbarajama. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Itarimai sempajanna Pu Imang, itarima manenni sempajanna sapuranewe, sap makkunrai. Tu bene sibawa. Tabbale kapang? Tu mane? Tu bene. Itarima Pu Imang, itarima manenni sempajanna temunri. Injona itarima Pu Imang. Tapi engka sapurana tarima, ya ko to mabbarajama, Pak. Itarima manenni Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. De' itarima Pu Imang, de' to itarima uranewe, tapi engka sap makkunrai tarima sempajanna. Itarima manenni sempajanna Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. Itu, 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 Pak. Istimewanya berjamaah. De' gaga tau itarima sempajanna onnang, itu nama sempajang Isya. Pu Imang uranewe, de' to gaga. Makkunrai de' to gaga itarima sempajanna. Apa kata baginda Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najamai sibawa berjamaah. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Namu de' gaga tau itarima sempajanna, Pak. Onnangnge, tu teman sempajang Isya, tette'i natarima sempajatta Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi dilaksanakan secara berjamaah. Masya Allah. Makanya gurutta iya ko massempajang ale-aleki, 99,9% de' natarima sempajang, Pak, sidang jamaah. Kenapa? Gangguannya ko to massempajang ale-ale, Pak. Betul? Allahu Akbar. Engka matu aja to massempajang, Pak, ko massempajang ale-aleki. Doi isappa. Bismillahirrahmanirrahim. Mana kalau kana wala. Tapi apa insyaallah. Kenapa? Massempajang isappa tu idi. Biasa ki. Nah, iya ko to massempajang ale-ale, Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Berselancar ini pikiran, Pak. Anu aga-aga de' nengka naingerrang, Pak, iko to massempajang, insyaallah taingerrang itu. Betul? Terkadang engka aga-aga pas 10 tahun de' nengka naingerrang, tapi dalam sholat. Kenapa? Puncaknya syaitan mengganggu kita pada saat kita beribadah. Nomor satu kata syaitan, pada saat dia melaksanakan sholat, musti ku ganggu ko de' nawedding de'. Makanya, loki mabbarajama solusinya, Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Caranya setan mengganggu ko to massempajang, Pak, naburrungi matae. Makanya ko to massempajang, Pak, baru-baru ki moto i. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Betul? Caranya syaitan, Pak. Yang kedua, naburrungi battangnge. Makanya, ya ko to massempajang, Pak, Ibu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Biasa ki? Biasa ki? Oh, Pak. Biasa ki? Itulah caranya setan mengganggu kita, Pak. Tuli melo ki mat. Tau pute, tau pute massempajang natahang attuna macella tappana. Makanya ko tamaki massempajang ko Al Kausar masigita, namitaki tau macella tappana, dau kita ganggui. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati, pasti. Itulah caranya setan mengganggu kita, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe solusinya adalah loki mabbarajama, Pak. Iya, loki mabbarajama. Iya, barajama ki, Pak. Iya. Namu de gaga tau tarima sempajanna, insya Allah tette natarima sempajatta tana Puang Allah Taala. Iya. Ayo, Ustaz, siamo tu. Melo ki lo massempajang, Ustaz, tapi aish. Makere-kere ka mangkalinga pabbangnge. Maga si? Pangka toli tu tau de namelo lo massempajang gara-gara pabbangnge. De? Ai. Yo kulo massempajang. Apa tu pabbanna? Pai. Iko napale lo mabbang. Pangka toje tu tau makkoro, de namelo lo massempajang, nasaba nacacca pabbangnge. Ah, makanya tabe panitia masigi e. Ye. Panitia masigi e tabe he. Panitia Al Kausar. Ya ko meloki mega jamaata, satu yang diperbaiki adalah pappaccinna masigi e. Iwaja moga pappaccinna masigi e? Iwaja. Iya ko iwaja tu, insyaallah mapaccing tu masigita. Nasaba iya ko engka masigi de newaja pappaccinna, asala suju kita cicca siapa. Kenapa? Tidak bertanggung jawab pembersihnya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Iya, mapa nangka makko caripan, ai nenjo digaji tu tau. Tapi ko igaji. Yang kedua, pabbanna masigita. Igaji ga? Iya ko igaji. Beda itu pabbang igaji, sibawa de na igaji, bedai. Bedai oninna. Oh, besti. Meloki mangkalingai pabbang wajae. Hayya 'alas shalah. Iwaja, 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 iwaja. Iwaja te. Hah? Tapi iya ko pabbanjona diwaja, iyolo yorena na yabanna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Magana makkoro? Gratis. Tau melo lo massempajang, mancaji de na malo massempajang, makere-kere mangkalingai pabbangnge. Apalagi ko subui. Iya tabe. Pakanjaki lalo ko subuh Al Kausar, Pak. Antara to melo matinro sibawa melo ki massempajang. Iya ko mappakere-kerengi pabbangnge. Acalatu harum winadau. Makkeda jamaah, "Eh, abanna ko melo matinro." Makere-kerengi, Pak. Antara melo ki matinro sibawa melo ki lo massempajang. Tapi ta coba gare pabbangnge, iwajae. Oh, Masya Allah. Iya tonna tu aja dipraktekkang, ya poso ka. Masya Allah. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan? Ah, pada tete serami lewa. Ye? Depa? Makanja tu idi, tuda-tuda mita-mita. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Tabe, jadi pappaccinna masigie, pabbanna masigie. Yang ketiga, imanna masigie. Nasaba beda itu imang iwaja siba iwaja ga iwaja. Oh iya, beda itu imang iwaja siba de'na iwaja, bedai. Bedai oninna. Melo ga mangkalinga. Melo ga mangkalinga imang iwajae. Nappai katabbere'na. Allahu Akbar. Masya Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iwaja, iwaja, iwaja. Tapi ko imang de'na iwaja. Sawwu, sawwu sufufakum. Allah. Bismillahirrahman. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Waladdallin. Makkeda mamungnge, amin. Tau melo. Tapi tau melo massidekka. Mancaji de' na massidekka, tapi iya ko makanja imangnge sebuah. Namu de' na melo massidekka, tapi narampu todo pira. Nasappai dui 2000 e. Iya ko makanja imangnge, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namalomo tai massidekka tu, betul? Biasa ki leppa tu, Pak, massempajang, loki Makassar ka, leppa ki massempajang maghrib. Kanja tu je, lalo celengangnge, Pak. Weh, de' to mappikkiri. Ala ko 2000. Iya tona je tu ko tabe pai. Iya ko magi je roko angke celengangnge ko elota padi, apa? Apa? Magi roko to melo lo masigi e tuli pilih ro di kami nabi cue padi. Ade to? De' makkutana ma aja kita mintai. Angka sidi biccu ipilei si kami namajai tappana. Kamakar. Di makaliju, di bonyae. Tabe, makkeda Puang Allah Ta'ala, iyanatu matu pasassakaliki itu 2000 itu, itu dui bonyo itu pasassakaliki. Tau semua tu disanga dui bonyo? Iya, kusut. Iyanatu makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidakkae lagi masassakale, apalagi tau sek. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engkau akan memanggilku, kata Allah. Hei, jamaah Al-Kautsar Talaga, ketika engkau sudah meninggal dunia, engkau akan memanggilku, kata Allah. Fayaqulu Rabbi. Fayaqulu Rabbi, eh Puang, laula akhartani ila ajalin. Begitulah jeritan orang yang sudah meninggal dunia. Naellau Puang Allah Ta'ala, ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib. Patuoka Puang cinampa mua. Hidupkan saya sebentar saja ya Rabb. Makkeda malaika, meloko maga? Fa asaddaq, meloka massidekka. Makkeda malaika, nau mate mako. Makanya sebelum penyesalan ini datang, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Massidekka memang ni. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sebelum engkau meninggal dunia, bersedekahlah, bersedekahlah. Nasaba magi? Magi ro to matewe naillau lisu massidekka, de' namelo lisu massempajang. De' namelo lisu lo haji, de' namelo lisu lo umrah, de' namelo lisu mappuasa, melo lisu massidekka. Karena pahala pertama yang Allah perlihatkan nanti di alam kubur, ya ko to mate na Pak Ibu, adalah appalanna taroki okro jual dangke, kerupuk dangke. Ya, maksudna taroki okro appalanna sidekka. Baik, baik. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah adalah pahalanya sedekah. Nappa naki masessa kale, Puang. Pale, terima kasih, Puang. Buda patu pale appalanna tu dui bonyo, Puang, pale. Nappaki masessa kale, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Okko mopiki burui masessa kale ni, Pak Ibu. Iya. Kenapa? Pahala pertama yang Allah perlihatkan adalah appalanna sidekkae, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nappa naki melo lisu, ya Allah, palisu ka kasi Puang. Eh, Puang, nappa ka melo lisu bali ulawakku. Nappa ka melo lisu balui cicikku, makkeda malaikae, daumu nalisu ko bali ulawammu, purani tu nabalu lakkaimmu. Nale modala, besti, nale modala. Iya. Tania modala beneang, tania. Modala usaha. Iyanaro wassele'na usahae, nabbeneangnge. Supaya makanja-kanja perasaatta bunda mangkalinga ceramae. Iyaro taillau lisu melo balu lawatta tapi pura nabalu lakkaitta. Iya. Tapi nale modala. Iya. Modala usaha. Alhamdulillah. Iya. Tapi wassele'na ero usahae, nabbeneangngi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ku kira-kira dau muko makkutana makkeda tambai piga to, Dek? Iya, puru, Mak. Poso, Mak. Dau muko makkutana makkeda tambai piga to, Dek? Yang jelas tabe, Pak Ibu. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut datang hadir mencabut nyawa kita, maka mari kita mempersiapkan diri kita, Pak, menuju kematian itu. Akko moto tu, Pak, jokkata, jokkata, jokkata. Wih, namungkasaki pegawai sarae. Innalillahi. Ina itu mate. Pak. Akko moto tu jokkata, jokkata. Namungkasaki pegawai sarae. Aja tatajeng aleta malasa napaki mate, Dek. Aja tatajeng aleta matoa napaki mate, Dek. Tania to malasai mate, besti. Tania to matoai mate. Iya. Tapi iyaro matewe, fa iza jaa ajaluhum, iya nadapi ajalanna. Iya. Bennengngi to malasai mate, mate manenni to ko rumah sakit Massenreng Fulu. Tapi tania. Tania to matoai mate, bennengngi to matoai mate. Iya, to matoa. Tapi tania to matoai mate, Pak. Iya nadapi ajalanna mate. Iya. Ini, ini, ini. Makanya tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Iya, ko nadapi ni, dapi aja kita kada, nadadaki malakal maut. Degaga istilah mati mendadak, Pak, dalam Islam tidak ada. Iya. Degaga istilah mati mendadak dalam Islam. Nabi lagi, Pak Ibu, Nabi, Nabi, Nabi. Oh, Ibu. Oh, Besti. Nabi. Nabi. Nabi? Iya, Nabi. Nabi Daud, Nabi Yakub, mati mendadak, Pak Ibu sidang jamaah. Apalagi ko idi mi. Taniaki Nabi. Tidak ada jaminan masuk surga. Jadi tidak ada istilah dalam Islam mati mendadak, Pak Ibu. Nabi memang toni ajalanna. Akko moto tu jokkata, namungkasaki pegawai sarae. Iya nare tabe serena so, Pak Ibu. Matasia ka okko Pangkajenne. Besoknya menelpon lagi itu. Bapak, "Halo, waalaikum Ustaz." "Waalaikumsalam Ustaz. Bisa kembali lagi sebentar malam, Ustaz?" Salah telepon ide ka, Bapak. Nawanne moji tu ko pole matasia ko nasa cocok ni, Ustaz. Iya, ibu minasa segi obbi segi ko engka wattutta matu kawanni, Ustaz, lo segi matasia ko makarka niga mate. Nasa we Ustaz herang are misa kasiro to, bali bola, Ustaz. Karka papa aja to herang ya ko mate ana sanga herang, Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo ko tu lo bolaku, Ustaz. Lo mi masessa kasi ko, Ustaz, na tappa solla ko ujung, Ustaz. Lo mi masessa na tappa solla. To semutu sanga tappa solla. Terpelecot. Terpelecot. Iya, terpeleset, terpelecot. Baru-baru moja lalo kasi lo, lo mi kasi ko tu bujung, Ustaz, masessa na tappa solla. Iya, ro kasi paherang makarka apa? Aja to herang ko matana sang herang, Ustaz. Makarka aja. Mukarra siseng. Naseng apa mutu dipikau sa makarka, halo. Iya mena waddiki herang, Pak. Iya ko mittani matena na moto masessa, lariki. Tapi iya ko tau tuo lo masessa ko tu na mate, itu yang ditakdirkan Allah. Betul? Coba na mittani matena na moto masessa. Oh, namu iya lari to. Jurus sandal kuala besi, jurus sandal, wala tu sandal aku bucu lari. Nih. Aja tu herang, Pak Ibu, kamateang. Itulah yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tabe, Pak. Iya, terakhir nih. Mudah-mudahan insyaallah, Pak. Pada ki mantang kemenakna Sinjai, Pak, Dek. Iya. Ibu. Pada ki mantang kemenakna Sinjai, yuk bi mattaka toba. Lalu kemudian isuro si Iya, pura makkatobba, isuro si mancaji imam. Di rakaat kedua, di sujud terakhirnya, makkedai makmungnge, "Angngapa nyo imang ana tena nanai, bara mate ni kutaeng, ko jalan di Pettarani." Nih, bahasa Makassar, bahasa Makassar teh. "Angngapa nyo imang ana tena nanai, bara mate ni kutaeng." Bahasa Pangkep. Nih, makanya ko tama ki tu saudara. Apa mau, apa kita mau makan? Konro, bahasa Pangkep tu. Angngapa nyo imang ana tena nanai, bara mate ni kutaeng. Sisenna ipakedo, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalam keadaan bersujud, esso Juma, mati dalam keadaan suci. Meninggal dalam keadaan wafat, dalam keadaan bersujud di hadapan Allah. Masya Allah. Mudah-mudahan kita semua, Pak Ibu, meninggal bersujud dalam keadaan bersujud kepada Allah. Amin ya Rabbal. Weh, satu minggu kemudian kallolo si mate sujud, kallolo. Terus itu disanga kallolo? Iya, pemuda. Anak muda si mate, esso Juma matoro, mate sujud toi, weh. Tapi gara-gara male de celengangi massai. Esso Juma matoro, Pak, esso Juma. Tapi matinya bukan husnul khatimah, tapi su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah, iya, terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Makkoniro kapang ala sebarang-arang, Pak Ibu, aja nako makkutana makkeda tambai piga tau de. Yang jelas melo nappaja. Taparesse tu roti goreng. Engka ga roti goreng? Hah? Iya. Roti goreng kukitai. Ngene. Paresse tu roti goreng, besti, iya ko makaddoni tu roti goreng, makko tu kaddona na bittiku makko ke. Apa tu ni? Coba nako karo oliwa pi lippuna. Makko ke. Nala de celesse kau kai. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, tabe Pak Ibu, tapakanjaki hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, pakanjaki tu hubungatta lao ri padatta rupa tau. Insyaallah, ya ko meloki salama lino, salama ahera, hablum minallah wa hablum minan nasi pakanjaki. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, illau doang alena Pak almarhum Pak Mudingi, mamuare kasi rilolongeng nangke addampengeng sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pak Mudin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, taddampengi kasi dosana almarhum Pak Mudin, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Allah. Puang, tau patongkasi kanjana almarhum Pak Mudin ri wettunna tuo, ya Allah. Maega tongkasi decenna, maega tongkasi pangkasianna, maega tongkasi badana pura napigau almarhum, ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang sininna appala pangkasianna almarhum. Tapalapi-lapi appalanna, ya Allah. Tapancaji para-para tapaloangi kasingke murunna, ya Allah. Puang, tapabelai pole ko passessana kiburutta, Puang. Tapancaji kasingke murunna tamang-tamang surugamu, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami. Engka mo maneng kasi bainena nasalai almarhum, ya Allah. Liwa' tu napojinna lakkainna, Puang. Liwa' tu kasi napojinna, tapi liwa' pi tapojinna, ya Allah. Lalani toloni pammaseta alena almarhum Pak Mudin, ya Allah. Talengngi asabarakeng katabang bainena almarhum. Moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. E Puang, siare-are tu wija-wijanna na ampona almarhum nasalai. E Puang, liwa tu napojinna ambona, liwa tu napojinna kakena, tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. E Puang, tabenneng wija-wijanna na ampona almarhum. Tapancaji ana pona wija-wija yang soleh dan soleha, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.